el amanecer apenas comenzaba a pintar de oro las paredes de la mansión. Todo estaba en silencio, salvo el sonido lejano del agua cayendo sobre el jardín. Allí, de pie entre las sombras, estaba él, un hombre que lo había tenido todo, pero que ahora no sabía quién era. Su nombre estaba asociado con poder, riqueza y respeto. Pero la soledad, esa que ni el dinero ni los aplausos pueden comprar, lo había convertido en un extraño dentro de su propio mundo. Durante años había construido un imperio. Había aprendido a mirar a las personas como piezas, no como almas. Pero una traición lo rompió de una manera que ni sus empresas, ni sus propiedades, ni su orgullo pudieron reparar. Ella, la mujer que creyó amar, lo había usado para ascender, para brillar en un mundo que solo entiende de apariencias. Y cuando se dio cuenta de que nada a su alrededor era real, algo dentro de él se apagó. Esa mañana, al caminar entre las flores que un jardinero cuidaba con esmero, comprendió algo que nunca antes había entendido: lo más hermoso de su casa no le pertenecía. Ni el aire que respiraba era suyo. Era prisionero de su fortuna, esclavo de su propio nombre. El silencio que lo rodeaba no era paz, era vacío. Fue entonces cuando tomó la decisión que cambiaría su vida. No lo haría por los demás, ni siquiera por venganza. Lo haría por sí mismo. Necesitaba saber si todavía existía amor sincero en un mundo que lo había traicionado todo. Así que ideó un plan que solo alguien desesperado podría concebir: desaparecer sin irse, esconder su identidad y vivir como un hombre común. Un jardinero más entre los que trabajaban para él. Mandó a su chofer a dejar su auto en otra ciudad. Dejó su teléfono, su reloj de lujo, su traje. Se vistió con ropa sencilla y caminó hacia el mismo jardín que durante años había visto desde su ventana sin realmente mirar. Nadie lo reconoció. El perfume de la tierra húmeda lo envolvió, y por primera vez en mucho tiempo, respiró de verdad. Mientras cavaba la tierra con las manos, sintió que su mente se liberaba de la carga de ser alguien. Allí, entre el olor de las flores y el canto de los pájaros, se sintió humano otra vez. Pero no imaginaba que ese intento por encontrar la verdad lo llevaría a una mentira aún más grande. Porque en el momento en que ella apareció, con su cabello oscuro recogido, su mirada limpia y su voz llena de calma, el engaño ya había comenzado. Ella llegó buscando trabajo. No pedía mucho, solo una oportunidad para ganarse la vida con dignidad. Llevaba la sencillez de quien ha sufrido, pero también la fuerza de quien no se rinde. Cuando le habló por primera vez, su tono fue amable, sin miedo ni admiración. Lo trató como a un igual. Y esa simpleza lo desarmó. Mientras ella trabajaba entre las flores, él fingía concentrarse en las plantas, pero en realidad la observaba. En sus gestos había algo que lo conmovía profundamente. No era belleza lo que lo atraía, sino esa calma que parecía venir de alguien que ha llorado y aprendido. Con cada día que pasaba, la mentira que había comenzado como un experimento se volvía una prisión. Porque cuanto más la conocía, más difícil era mantener el disfraz. Esa noche, mientras el viento movía las hojas del jardín, se dio cuenta de algo que lo asustó. Por primera vez en años, estaba sintiendo algo real. No era deseo, ni curiosidad, ni costumbre. Era un sentimiento nuevo, limpio, pero imposible: estaba empezando a enamorarse. Y lo peor no era eso, lo peor era que lo hacía escondido detrás de una mentira. El silencio de la madrugada volvió a caer sobre la mansión. Pero esta vez, ese silencio no era vacío. Era el sonido de algo naciendo. Algo que no debía existir, pero que estaba creciendo entre la verdad y el engaño. Porque a veces, el corazón más herido no busca justicia, busca una razón para volver a creer. Y él, sin saberlo, acababa de encontrar la suya. La transformación no fue solo externa. No bastaba con cambiar de ropa o ensuciarse las manos con tierra. Para que su mentira funcionara, debía borrar cada rastro del hombre que había sido. Cada gesto, cada palabra, cada reflejo de arrogancia que aún lo delatara. Dejó de hablar con el tono seguro de un empresario y empezó a escuchar como un hombre común. Aprendió los nombres de las flores, los tiempos de la tierra, los silencios del viento. Y en medio de esa rutina sencilla, empezó a descubrir una paz que no había sentido en toda su vida. Ella trabajaba a pocos metros de él, concentrada en sus tareas. No sabía que el nuevo jardinero era el dueño del lugar, y eso le daba una libertad que él jamás había conocido. Podía observar sin ser observado, preguntar sin ser temido, sonreír sin que nadie buscara complacerlo. A través de ella, el mundo recuperaba su color.
pero también se hacía más peligroso. Porque cuanto más se acercaba, más difícil era mantener la máscara. Cada mañana, ella llegaba antes que todos, con un termo de café y las manos frías. Lo saludaba con una sonrisa tímida pero genuina, de esas que no se compran ni se fingen. Él respondía con torpeza, temiendo que una palabra mal dicha lo traicionara. No estaba acostumbrado a la sinceridad, y menos aún a ser tratado como alguien normal. En su silencio, ella veía humildad. En su mirada, él escondía un mundo que no se atrevía a mostrar. Con el paso de los días, comenzaron a compartir pequeñas conversaciones. Ella le hablaba de su vida, de cómo cuidaba a su madre enferma, de lo difícil que era sobrevivir sin ayuda. Nunca se quejaba, solo contaba las cosas con una calma que a él le resultaba desconcertante. En su voz había dolor, pero también esperanza. Y eso lo desarmaba. Él, que había vivido rodeado de aduladores, descubrió que la verdadera fortaleza no estaba en el poder, sino en la sencillez. Cada palabra de ella era una lección, cada gesto un recordatorio de lo que había olvidado. Pero mientras su corazón se abría, su mentira crecía. Porque cada vez que ella lo miraba con confianza, él sentía el peso de la culpa. No podía soportar la idea de que, al revelarse, esa mirada se transformara en decepción. Una tarde, mientras regaban juntos un rincón del jardín, una gota de agua cayó sobre su rostro. Ella rió. No una risa forzada o educada, sino una risa limpia, libre, que lo atravesó por completo. En ese instante, algo en él se quebró. La vio reír como si el mundo no existiera, y por un momento deseó no tener nada. Ni dinero, ni nombre, ni pasado. Solo ese instante, solo esa risa. Sin embargo, la realidad siempre encuentra la manera de colarse en los sueños. Uno de los empleados lo miró con sospecha. Lo había reconocido, aunque fingió no hacerlo. Y en ese momento, el miedo volvió a su pecho. El miedo de ser descubierto, de perder lo único que estaba empezando a darle sentido a su vida. Esa noche, frente al espejo, se observó en silencio. Su reflejo parecía el de otro hombre, el cabello despeinado, las manos curtidas, la piel tostada por el sol. Pero los ojos aún eran los de alguien que no sabía amar sin esconderse. Se dio cuenta de que su mayor mentira no era fingir ser jardinero, sino pretender que podía encontrar la verdad a través del engaño. Sin embargo, al día siguiente, cuando ella apareció de nuevo con su sonrisa tranquila y su voz cálida, todo pensamiento se desvaneció. Porque cuando ella estaba cerca, el mundo dejaba de tener reglas. Solo existía el sonido del agua cayendo sobre las flores, el aroma de la tierra mojada y el latido de un corazón que, poco a poco, empezaba a recordar lo que era amar. Y aunque él sabía que todo lo que construía estaba hecho sobre una mentira, no podía detenerse. Porque había algo en esa mujer que lo hacía sentir vivo. Algo que ni todo el oro del mundo había logrado darle. El jardín se había convertido en su refugio. Allí no existían los murmullos de los socios, ni las llamadas de negocios, ni los contratos que lo habían rodeado toda la vida. Solo el sonido del agua cayendo sobre las hojas y el aroma fresco de las flores recién abiertas. Cada día, mientras trabajaban juntos, él descubría algo nuevo en ella. A veces era una frase sencilla, otras, un gesto pequeño. Pero en todos encontraba una verdad que no podía comprar con nada de lo que poseía. Las conversaciones entre ellos empezaron a volverse más naturales. Hablaban de cosas cotidianas, del clima, de los sueños, de los miedos. Ella tenía una manera de mirar el mundo que lo desarmaba. No hablaba con resentimiento, aunque la vida no le había sido justa. Hablaba con fe, con esa serenidad de quien sabe que incluso en el dolor hay propósito. Cada palabra suya era como una semilla que él no sabía que necesitaba. Una tarde, mientras el sol caía sobre los rosales, ella le contó algo que lo marcó. Le dijo que el olor de las flores le recordaba a su infancia, a los días en que todo parecía posible, antes de que la vida le quitara tanto. Cuando algo florece, dijo, es porque alguien creyó en ello, aunque no lo viera todavía. Él se quedó callado, observándola, intentando memorizar cada detalle de su rostro. Por primera vez en mucho tiempo, sintió que el mundo era hermoso otra vez. Sin embargo, en medio de esa paz, empezaba a crecer dentro de él una batalla que no podía ignorar. Cuanto más la conocía, más difícil era sostener la mentira. Había jurado que su engaño solo serviría para probar la verdad del amor, pero ahora entendía que lo que estaba haciendo era poner en juego algo mucho más grande, su propia alma. Cada mañana,
Al verla llegar con su ropa sencilla y sus manos marcadas por el trabajo, algo en él se movía. Quería confesarlo todo, decirle que no era quien aparentaba, que detrás del jardinero humilde se escondía el hombre que la contrató. Pero el miedo lo paralizaba. No al rechazo, sino a perder esa pureza que ella traía a su vida. Temía que, si decía la verdad, la magia se rompería para siempre. El amor, sin embargo, no entiende de planes. Una mañana, mientras trabajaban codo a codo, un aroma distinto llenó el aire. Ella había mezclado flores nuevas en el jardín, jazmín, lavanda y lirios blancos. Dijo que lo hacía para que el lugar oliera a esperanza. Él sonrió. Pero en el fondo, sintió un nudo en el pecho. Porque esa esperanza que ella creía sembrar era la misma que él estaba destruyendo con su mentira. Esa tarde, la lluvia los sorprendió. Corrieron a refugiarse bajo un pequeño techo de madera. Ella reía, empapada, con el cabello pegado a la piel. Él la observó sin poder apartar la mirada. Había visto mujeres de todas las clases, pero nunca una con esa luz. En ese instante entendió que la belleza no estaba en el lujo, sino en la verdad. Y esa verdad, irónicamente, era lo único que él no le estaba dando. El silencio entre ellos se volvió intenso. Ella, todavía riendo, le preguntó por qué la miraba así. Él no supo qué responder. Quiso decirle todo, quién era, por qué estaba allí, cuánto la necesitaba. Pero en lugar de hablar, solo tomó una flor y se la entregó. Ella la aceptó con una sonrisa dulce, sin imaginar que ese gesto simple era el grito silencioso de un hombre que vivía dividido entre la culpa y el amor. Esa noche, al regresar a la mansión, no encendió ninguna luz. Caminó hasta el espejo y se miró largo rato. Ya no reconocía al hombre que veía. El traje había desaparecido, pero el peso de la mentira lo hacía más prisionero que nunca. En ese reflejo, descubrió algo aterrador: se había enamorado de la única persona a la que no podía decirle la verdad. Mientras el perfume de las flores seguía impregnado en su piel, entendió que la mentira que había sembrado estaba dando fruto. Pero no era el fruto de la verdad, sino del amor. Un amor que había nacido sin permiso, pero que ahora lo dominaba todo. Y mientras se dejaba vencer por el cansancio, una sola pregunta lo atormentó hasta quedarse dormido: ¿qué pasará cuando ella descubra quién soy en realidad? El jardín había cambiado. Donde antes él veía plantas, ahora veía recuerdos. Cada flor que ella cuidaba era una historia compartida, cada rincón una huella de algo que crecía entre los dos sin que ninguno lo dijera en voz alta. Pero mientras la luz del amor comenzaba a filtrarse, las sombras del engaño se alargaban silenciosas, esperando el momento para reclamar su lugar. Ella había comenzado a confiar plenamente en él. Le contaba cosas que no compartía con nadie: la enfermedad de su madre, la dificultad de llegar a fin de mes, los días en que el cansancio era tan grande que solo podía llorar en silencio. No buscaba compasión, solo desahogo. Y él la escuchaba con atención, conmovido por su fortaleza. Cada palabra suya lo hacía admirarla más, pero también lo hería. Porque sabía que todo lo que ella veía en él, la humildad, la sencillez, la bondad, no era real. O al menos, no completamente. A veces, al verla trabajar bajo el sol, pensaba en decirle la verdad. Pero siempre lo detenía el mismo miedo: perder lo único auténtico que había sentido en años. No se daba cuenta de que, con cada silencio, el engaño crecía como una raíz que se extendía bajo tierra. Era invisible, pero tarde o temprano rompería la superficie. Una tarde, mientras cortaban ramas secas, ella le habló de su pasado. De un amor que la había traicionado con mentiras, de promesas que se rompieron apenas fueron dichas. Le confesó que por eso había decidido no volver a confiar fácilmente, que prefería la soledad antes que volver a ser engañada. Sus palabras le cayeron como un golpe. Quiso responder, pero no pudo. Lo único que alcanzó a decir fue: a veces, la gente miente por miedo, no por maldad. Ella lo miró con seriedad y dijo: el miedo no justifica destruir la confianza de alguien. Esa noche, sus palabras se quedaron grabadas en su mente como una sentencia. El remordimiento comenzó a crecer dentro de él con una fuerza que no podía contener. El mismo engaño que había planeado para protegerse lo estaba consumiendo. Lo que empezó como un experimento para probar el amor se había convertido en una prisión que lo alejaba de la verdad. Poco a poco, empezó a cambiar. Sus gestos se volvieron más torpes, sus palabras más cautelosas. Ella lo notó, pero creyó que era cansancio.
A veces lo encontraba mirándola con una tristeza inexplicable, como si temiera que algo los separara. En esos momentos, ella se acercaba y le ofrecía una sonrisa tranquila, una que parecía decir, todo está bien. Pero él sabía que no lo estaba. El contraste entre ellos era cada vez más evidente. Ella, con su pureza intacta, representaba la verdad que él había perdido. Él, con su mentira, encarnaba el error que no podía confesar. Y el jardín, testigo silencioso de su historia, se volvió un reflejo de ambos, hermoso y frágil, lleno de vida y de secretos. Una tarde, mientras el sol caía y las sombras se alargaban, ella le contó que había recibido una oferta para trabajar en otro lugar. Su corazón se detuvo. No podía soportar la idea de perderla, pero tampoco tenía el derecho de retenerla. Así que fingió alegría y dijo que debía aceptarla, que merecía lo mejor. Ella lo miró con ternura, sin sospechar que cada palabra era una herida. Esa noche, él caminó solo por el jardín. El aroma de las flores, que antes le daba calma, ahora le recordaba la mentira que lo rodeaba. Miró hacia la mansión iluminada en la distancia, símbolo de todo lo que lo separaba de ella. Y comprendió que tarde o temprano el destino haría su trabajo. Las mentiras, como las sombras, siempre terminan por alcanzar incluso los lugares más llenos de luz. Al día siguiente, mientras ella regaba las plantas, él la observó en silencio, tratando de grabar cada gesto, cada movimiento, como si quisiera detener el tiempo. Pero el tiempo no se detiene. Y aunque ninguno lo sabía aún, ese paraíso que habían construido con risas y silencios estaba a punto de llenarse de tormenta. Porque cuando la verdad se siembra en tierra de mentiras, tarde o temprano florece, y no siempre trae belleza. El destino no siempre golpea con ruido, a veces llega disfrazado de casualidad. Una tarde cualquiera, mientras él y ella trabajaban entre las bugambilias, el silencio fue interrumpido por la voz de un jardinero nuevo que había sido contratado esa semana. Era un hombre hablador, curioso, de esos que no saben callar. En su intento de bromear, mencionó algo que lo congeló: dicen que el dueño de esta casa es uno de los hombres más ricos del país. Imagínate vivir así. Él sintió como el aire se volvía más pesado. Ella sonrió sin darle importancia y respondió con sencillez: la riqueza no garantiza la felicidad. A veces la gente más rica es la que más sola está. Sus palabras, tan simples, lo golpearon con la fuerza de una verdad que él había evitado mirar. Por primera vez, deseó no tener su nombre, ni su fortuna, ni su pasado. Quiso ser realmente lo que fingía, un hombre sin títulos ni apariencias. Pero el peso de su identidad lo seguía, invisible, aplastante. Esa noche no pudo dormir. Caminó descalzo por el jardín, sintiendo la tierra fría bajo sus pies. Miró el cielo y pensó en todo lo que había construido. Su nombre estaba grabado en edificios, en contratos, en la portada de revistas. Era un símbolo de poder, pero también de distancia. Su vida estaba hecha de muros que lo separaban de la gente, de máscaras que lo protegían del rechazo, de dinero que lo mantenía rodeado y vacío al mismo tiempo. Al día siguiente, mientras trabajaban en silencio, ella comenzó a hablar sin mirarlo. Le contó que una vez estuvo a punto de casarse con un hombre rico. Al principio parecía perfecto, atento, generoso, hasta que descubrió que todo lo que hacía tenía un precio. Nunca más volvería a enamorarme de alguien así, dijo. No quiero que el dinero me compre ni que el lujo me encadene. Quiero amar a alguien que no tenga nada que ofrecerme, excepto su verdad. Cada palabra era un golpe que lo hacía más pequeño. Sintió la garganta cerrarse. Ella hablaba sin saber que describía justo lo que él ocultaba. En ese momento, su mentira dejó de ser un disfraz y se convirtió en una condena. Intentó sonreír, pero no pudo. El peso de su nombre lo estaba aplastando. Quiso confesar, liberar la verdad, pero el miedo lo detuvo. Temía que en cuanto ella supiera quién era, su mirada cambiaría. Temía perder esa forma en que ella lo veía, sin poder, sin fama, sin máscaras. Esa tarde, ella notó su tristeza. Se acercó y le preguntó si algo andaba mal. Él negó con la cabeza, incapaz de hablar. Pero en sus ojos había algo que ella no había visto antes, una mezcla de culpa y melancolía. Lo tomó por el brazo con suavidad y le dijo: a veces pareces cargar con un peso que no te pertenece. Él quiso responder: si me pertenece, es mi nombre, mi mentira, mi culpa. Pero guardó silencio. Los días siguientes fueron diferentes. Él ya no reía igual, ni hablaba con la misma soltura.
Ella comenzó a preocuparse. Intentó animarlo con sus historias, con su humor, con su bondad, pero nada lo sacaba de esa sombra. Era como si algo invisible estuviera robándole la luz. Una tarde, mientras el sol se ocultaba tras los árboles, ella lo vio observando la mansión desde el jardín. Sus ojos estaban fijos en las ventanas iluminadas, como si mirara una vida que no le pertenecía. Se acercó y le preguntó qué pensaba. Él, sin poder contenerse, dijo: «Pienso que hay personas que tienen tanto, que terminan sin tener nada». Ella asintió en silencio. No entendió el alcance de sus palabras, pero sintió que había dolor en ellas. En ese instante, una brisa suave movió las flores, y por un segundo, ambos quedaron en un silencio profundo, como si el universo los obligara a escuchar sus propios pensamientos. Esa noche, mientras él se recostaba en su cama, entendió que estaba viviendo un amor imposible. No por la diferencia de clases, sino porque ese amor estaba construido sobre una mentira. Y aunque deseaba ser valiente y decir la verdad, no podía hacerlo. Porque lo que temía perder ya no era su fortuna, ni su reputación, era ella. El peso de su nombre, ese nombre que durante toda su vida había abierto puertas, ahora era una cadena que lo mantenía lejos de lo único que realmente quería. Y en el silencio de su habitación, con el corazón dividido entre el miedo y el deseo, comprendió que el precio de su mentira sería más alto de lo que imaginaba. El amor, como la tierra, no siempre florece donde uno lo planea. A veces germina en el lugar más improbable, entre raíces heridas y bajo el peso de una mentira. Eso fue lo que empezó a ocurrir sin que él pudiera evitarlo. Lo que al principio había sido un experimento, una búsqueda egoísta por descubrir si aún existía amor sincero, se transformó en algo que escapaba de su control. Ya no era un juego. Era algo real. Cada día juntos se convertía en un hilo invisible que los unía. Él no sabía cuándo había comenzado a mirarla distinto, cuando el simple sonido de su voz se volvió necesario, o en qué momento su sonrisa se convirtió en su único refugio. Ella, sin saberlo, había encendido en él una luz que había estado apagada desde hacía años. Su presencia le devolvía algo que el dinero nunca pudo comprar, la sensación de pertenecer a algo verdadero. Una noche, mientras trabajaban hasta tarde, el viento comenzó a soplar con fuerza. Las hojas volaban por el jardín, y el cielo amenazaba tormenta. Ella se cubrió con los brazos, y él, sin pensarlo, le ofreció su chaqueta. Fue un gesto sencillo, pero en ese instante, sus miradas se cruzaron de un modo diferente. Por un momento, el mundo dejó de existir. No hubo palabras, solo el sonido del viento y el latido acelerado de dos corazones que se reconocían sin permiso. Ella apartó la mirada con timidez, y él, sintiendo el vértigo de su propio deseo, se alejó. Esa noche no durmió. Caminó una y otra vez por su habitación, con la sensación de estar al borde de un abismo. Sabía que la línea entre la verdad y la mentira se desvanecía, y que si daba un paso más, ya no habría retorno. Los días siguientes fueron distintos. Las conversaciones se volvieron más profundas, más sinceras, aunque la verdad seguía oculta. Ella empezó a confiarle sus pensamientos más íntimos, sus sueños, sus miedos, sus recuerdos. Cada palabra suya era una semilla, y él sentía cómo esas semillas germinaban en su interior, llenándolo de vida y de culpa al mismo tiempo. Una tarde, mientras el sol se ocultaba tras las flores, ella le preguntó si alguna vez había amado de verdad. Él guardó silencio. No podía decirle que sí, porque lo que había tenido antes nunca fue amor. Pero tampoco podía decirle que no, porque lo que sentía por ella lo estaba aprendiendo recién. Así que solo respondió: «Creo que hasta ahora no entendía lo que eso significa». Ella sonrió, sin sospechar que estaba escuchando una confesión disfrazada. Para él, esas palabras eran la verdad más pura que había dicho en mucho tiempo. El amor crecía entre ellos como una planta que nadie riega pero que encuentra la manera de vivir. Él comenzó a esperarla cada mañana con ansiedad, y ella notaba que su presencia lo hacía sonreír de una forma que ni él mismo conocía. No había promesas, ni caricias, ni declaraciones, pero en cada mirada había algo que los unía más que cualquier palabra. Sin embargo, cuanto más crecía ese sentimiento, más se ahogaba en su propia culpa. Cada gesto de ternura de ella era como un recordatorio de que estaba construyendo sobre arena. Había querido saber si alguien podía amarlo por quien era, y lo había conseguido. Pero lo había hecho mintiendo. Una noche, incapaz de soportar el peso de lo que sentía, caminó hasta el jardín y se quedó observando el lugar donde solían trabajar juntos. Las flores parecían dormir bajo la luz de la luna.
En ese silencio, comprendió que el amor que había nacido allí no le pertenecía del todo, porque había sido sembrado en la oscuridad. Y aún así, era el amor más puro que había sentido. Al día siguiente, cuando ella llegó, lo notó diferente. Él la saludó con una calma extraña, una mezcla de ternura y melancolía. Mientras trabajaban, ella le habló de sus planes, de cómo algún día quería tener un jardín propio, un lugar donde cada planta contara una historia. Él la escuchaba con atención, deseando poder decirle que en su vida, ella era la historia más hermosa que había florecido. Pero no lo hizo. Se guardó el sentimiento en el pecho, como una semilla que no se atreve a brotar. Porque sabía que si la verdad salía a la luz antes de tiempo, todo lo que habían construido podría marchitarse. Esa tarde, mientras ella se despedía con una sonrisa, él la observó alejarse con el corazón dividido. Quería ser digno de su amor, pero sabía que aún no lo era. La semilla estaba plantada. El amor había nacido. Pero en el fondo de su alma, temía el día en que la verdad lo arrancara de raíz. El amor crecía entre ellos como el jardín que cuidaban juntos, hermoso a la vista, pero lleno de raíces ocultas que nadie veía. Lo que empezó siendo un refugio se había convertido en un campo minado de secretos. Cada flor que florecía era un recordatorio silencioso de que, bajo tanta belleza, había una mentira esperando ser descubierta. Y esa verdad, como una semilla dormida, comenzaba a despertar. Todo cambió un viernes por la tarde. El clima era cálido, el aire olía a jazmín, y ella había llegado un poco antes de lo habitual. Caminó por el jardín, buscando las tijeras de podar, cuando escuchó voces cerca de la fuente. Era él, hablando con alguien. Su tono era distinto, más firme, más seguro, no el de un jardinero. Se escondió detrás de un árbol, confundida. El hombre con el que hablaba era un viejo amigo suyo, un empresario que había venido sin avisar. ¿Hasta cuándo vas a seguir con este teatro?, dijo el amigo con ironía. No puedes esconderte aquí para siempre. Ella no alcanzó a escuchar más, pero bastó esa frase para que el suelo se abriera bajo sus pies. Un teatro. ¿Eso era lo que era su relación? ¿Una obra? ¿Una farsa? Intentó mantener la calma. No quería sacar conclusiones precipitadas, pero las piezas empezaron a encajar. Su forma de hablar, su educación, la manera en que conocía cosas que un simple trabajador no sabría. De pronto, todo tenía sentido. Su silencio, sus evasivas, esa tristeza en sus ojos. Cuando él volvió a verla, notó que algo había cambiado. Ella estaba distante, fría, como si lo mirara desde lejos. Intentó hablarle, pero sus respuestas eran cortas. Esa noche, no pudo soportar la incertidumbre. Decidió ir hasta su habitación para buscarla, pero en el camino la vio junto al portón, sosteniendo un periódico arrugado. Su rostro estaba pálido. En la portada, una fotografía lo mostraba sonriendo en una gala benéfica. El titular era claro: el magnate que busca redención, el misterioso empresario desaparecido. No había nada más que decir. Ella sabía la verdad. ¿Quién eres?, preguntó con una voz quebrada que él no había escuchado antes. ¿Quién eres realmente? No hubo mentira posible. Todo se derrumbó en ese instante. Le explicó que había querido saber si alguien podía amarlo sin saber quién era, que no buscaba hacerle daño, que lo único real entre ellos era lo que sentía. Pero cuanto más hablaba, más vacías sonaban sus palabras. ¿Y crees que eso lo justifica?, respondió ella. Fingiste ser alguien más. Me hiciste creer que podía confiar en ti. ¿Cómo se llama eso si no es traición? Sus ojos, que antes lo miraban con ternura, ahora estaban llenos de decepción. No gritó. No lloró. Solo dio un paso atrás, como si necesitara distancia para poder respirar. Te amé sin saber quién eras, dijo con voz baja. Pero ahora que lo sé, no sé si puedo seguir amándote. No hubo más que silencio. Ella se alejó lentamente, dejando tras de sí un vacío que ni toda su fortuna podía llenar. Esa noche, él caminó por el jardín en penumbra. Las flores, antes símbolo de su unión, parecían marchitas bajo la oscuridad. Se arrodilló frente a las plantas que habían sembrado juntos y sintió que el aire se le escapaba del pecho. Su mentira lo había devorado todo: la confianza, la pureza, el amor. Lo que había nacido entre verdades compartidas ahora se moría bajo el peso de la falsedad. Intentó buscarla los días siguientes,
pero ella no regresó. Cada amanecer, esperaba verla aparecer al final del sendero con sus herramientas, su sonrisa, su voz. Pero lo único que llegaba era el viento, moviendo las hojas, como si el propio jardín lamentara su pérdida. El silencio se convirtió en su castigo. El lugar que había sido un paraíso ahora era una prisión. Caminaba entre las flores recordando cada conversación, cada risa, cada mirada que no volvería. Entendió que no hay mentira que no deje cicatriz, y que la verdad, aunque llegue tarde, siempre exige un precio. El jardín de las mentiras había florecido. Y en su belleza trágica, él comprendió que el amor no puede crecer donde las raíces están podridas. La mansión se había vuelto un lugar sin alma. El silencio era tan profundo que parecía absorber cada sonido. Las luces permanecían encendidas, pero no iluminaban nada, solo recordaban su ausencia. Desde el día en que ella se fue, el tiempo dejó de tener sentido. Los relojes seguían marcando las horas, pero para él, los días eran todos iguales, vacíos, lentos, interminables. Ya no vestía trajes, ni atendía llamadas, ni se preocupaba por sus empresas. El mundo podía derrumbarse afuera, y a él no le importaría. Todo lo que había construido se sentía inútil. Había pasado años levantando muros para protegerse del dolor, y cuando por fin bajó uno, lo hizo con una mentira. Ahora no tenía muros, ni amor, ni perdón. Solo una culpa que lo acompañaba como una sombra. Cada mañana caminaba por el jardín. Las flores seguían ahí, pero ya no eran las mismas. Sin ella, el lugar había perdido su sentido. El aroma que antes le daba calma ahora le recordaba su engaño. Donde antes había risas, ahora había eco. Donde hubo amor, quedaban restos de una ilusión. Cada pétalo caído era una memoria, cada rincón una herida abierta. En las noches, el sueño se le negaba. Se sentaba frente a la ventana y miraba las luces de la ciudad a lo lejos. Pensaba en ella, en lo que estaría haciendo, en si alguna vez pensaba en él. Quería creer que sí, que en algún rincón de su corazón todavía quedaba algo. Pero sabía que no podía pedirlo. Había destruido la confianza que era la base de todo lo que habían compartido. Una tarde, no pudo más. Dejó la mansión y caminó por las calles sin rumbo. Nadie lo reconocía. Era solo un hombre más entre la multitud, invisible, cansado. Y en esa invisibilidad encontró una forma de castigo. El poder que una vez lo definió ahora le pesaba. Comprendió que el arrepentimiento no consiste en lamentar, sino en mirar de frente lo que uno ha hecho y decidir cambiar. Comenzó a visitar los lugares donde ella solía ir, el mercado donde compraba flores, la pequeña iglesia donde encendía velas, el parque donde hablaba con los niños. No la encontraba, pero en cada lugar sentía su presencia, como si el aire guardara su esencia. En la iglesia, se arrodilló por primera vez en años. No pidió que ella volviera. Solo pidió la oportunidad de ser alguien digno, alguien capaz de amar sin mentir. El jardinero viejo que trabajaba con él lo encontró una mañana observando las flores marchitas. Le dijo sin rodeos, las flores mueren cuando se olvidan de la luz. Pero si uno las cuida, vuelven a florecer. Lo mismo pasa con el corazón. Esa frase se le quedó grabada. Y por primera vez, sintió que el arrepentimiento podía tener sentido. No como una pena eterna, sino como una forma de comenzar de nuevo. Regresó al jardín y decidió restaurarlo. Quitó las flores muertas, limpió la tierra, plantó nuevas semillas. Día tras día, trabajó en silencio, bajo el sol, bajo la lluvia, hasta que sus manos volvieron a llenarse de vida. El proceso fue lento, doloroso. Pero cada planta que brotaba era una promesa, un símbolo de lo que todavía podía cambiar. En ese jardín que había sido escenario de su mentira, ahora nacía una verdad distinta, la del perdón hacia sí mismo. No sabía si ella volvería algún día, pero entendía que debía ser un hombre diferente, no para recuperarla, sino para poder mirarse sin vergüenza. Una mañana, mientras regaba los nuevos brotes, una mariposa se posó sobre su mano. Era pequeña, blanca, frágil. Sonrió con melancolía. Recordó que ella una vez le había dicho que las mariposas eran señales de esperanza, recordatorios de que incluso después de la oscuridad, la vida renace. Y en ese instante, por primera vez desde su partida, sintió paz. El arrepentimiento ya no era una prisión, sino un camino. Sabía que no podía borrar lo que hizo, pero sí podía honrar lo que sintió. No había olvidado su voz, su risa, ni la forma en que lo miraba.
pero ya no la necesitaba para seguir adelante. Lo que ella le había enseñado seguía vivo en él, la verdad, la humildad, el valor de un amor que no necesita títulos ni máscaras. Y aunque no sabía si el destino volvería a cruzarlos, comprendió algo profundo. A veces, el amor no se mide por lo que dura, sino por lo que deja cuando se va. Ella había sido su luz, incluso en el engaño. Y ahora, en el exilio del arrepentimiento, esa luz era lo único que lo guiaba. Pasaron los meses, y el jardín volvió a florecer. No era igual que antes, pero eso era precisamente lo hermoso. Había cicatrices en la tierra donde antes crecían las flores marchitas, y entre ellas, nuevas raíces habían tomado fuerza. Así también era su corazón, marcado, pero vivo. Cada amanecer traía consigo un silencio distinto, uno que ya no dolía, sino que recordaba. Había aprendido a convivir con su culpa, no como una condena, sino como una promesa de no repetirla jamás. Una mañana, mientras revisaba los rosales, escuchó pasos detrás de él. Se giró lentamente, y el tiempo pareció detenerse. Ella estaba allí. Más serena, más fuerte, con la misma mirada que lo había salvado una vez. Su presencia fue como un soplo de aire fresco en medio del calor de la culpa. No había rencor en sus ojos, solo distancia, y una calma que lo desarmó por completo. Vine a trabajar, dijo ella, sin rodeos. Me pidieron que ayudara con los arreglos para el evento de caridad. Su voz era firme, cortés, pero sin el brillo de antes. Aún así, él no pudo evitar sonreír, con esa mezcla de sorpresa y nostalgia que solo se siente cuando la vida te da una segunda oportunidad que no esperabas. No dijo nada. Simplemente asintió y le alcanzó las herramientas. Trabajaron en silencio, lado a lado, como si los meses no hubieran pasado, aunque ambos sabían que ya nada era igual. Cada movimiento de ella lo conmovía. Había en su forma de ser una madurez nueva, una fortaleza que venía del dolor superado. Él la observaba discretamente, sin atreverse a interrumpir. Había tantas cosas que quería decir, pero comprendía que las palabras ya no tenían el mismo valor. Las acciones, en cambio, podían hablar por sí solas. Con el paso de los días, algo cambió. No entre ellos, sino en el ambiente. El jardín parecía respirar distinto cuando trabajaban juntos. No había risas, pero tampoco tensión. Había respeto, y una extraña paz que surgía del perdón que aún no se había pronunciado, pero que empezaba a germinar en el aire. Una tarde, mientras recogían las hojas secas, ella rompió el silencio. Este lugar sigue siendo hermoso, a pesar de todo. Él levantó la mirada y respondió con suavidad, porque la belleza no desaparece, solo espera a que alguien la vea de nuevo. Ella no respondió. Pero esa noche, mientras cerraba la puerta del jardín, se quedó mirando las flores que habían vuelto a florecer. Había algo en ese renacer que le hablaba de él, de su cambio, de su sinceridad silenciosa. Los días siguientes lo observaron distinto. Ya no era el hombre arrogante que fingía ser humilde, ni el mentiroso que escondía su rostro tras un disfraz. Era un hombre que había aprendido a callar para escuchar, a perder para entender, a servir sin esperar nada a cambio. En su mirada había paz, y en sus manos, humildad. Un domingo por la mañana, mientras ella acomodaba las macetas nuevas, una de ellas se le resbaló y se rompió contra el suelo. Se inclinó para recoger los trozos, pero él se arrodilló a su lado y la ayudó. Sus manos se rozaron por un instante, y en ese roce había más verdad que en todas las palabras que alguna vez compartieron. Se miraron sin decir nada, y por primera vez en mucho tiempo, ambos sonrieron. El jardín, testigo de su amor y su caída, volvía a ser un lugar de encuentro. No de ilusiones, sino de realidades. Ella aún no había olvidado, pero algo dentro de su corazón comenzaba a suavizarse. Veía en él a un hombre distinto, uno que no buscaba amor para llenar un vacío, sino que ofrecía amor desde la plenitud de su arrepentimiento. Una tarde, al terminar la jornada, él le ofreció una taza de té. Se sentaron bajo el mismo árbol donde solían descansar meses atrás. El silencio era cómodo, casi sagrado. Entonces, con una voz serena, él dijo: «Nunca te pedí perdón, no como debía. No por la mentira, sino por haberte hecho dudar de lo único que era verdadero, lo que sentía por ti». Ella lo miró en silencio, y por un momento pareció querer responder, pero solo bajó la mirada. Después, con una calma que nacía de la comprensión, dijo: «No puedo cambiar lo que pasó, pero tampoco puedo negar que he visto en ti algo distinto. A veces el tiempo hace lo que las palabras no pueden».
Esa noche, él regresó a su habitación con el corazón en paz. No había promesas, ni declaraciones, pero en sus ojos había un brillo que no había sentido desde que ella se fue. El amor, ese amor que creía perdido, había vuelto a respirar, débil pero vivo. El regreso al jardín no era solo el regreso de ella. Era el renacer de lo que alguna vez fue destruido, pero también el recordatorio de que incluso las heridas más profundas pueden florecer si se riegan con verdad. El día amaneció gris, con el cielo cubierto y un aire denso que anunciaba tormenta. Sin embargo, el jardín parecía más vivo que nunca. Las flores, pese al peso de la humedad, se mantenían erguidas, como si intuyeran que algo importante estaba por suceder. Él trabajaba en silencio, con movimientos lentos, cuidando cada detalle, sin saber que ese sería el día en que la verdad que había guardado durante tanto tiempo finalmente saldría a la luz. Ella llegó más tarde de lo habitual. Llevaba en las manos un ramo de flores, preparado con la misma delicadeza con la que siempre hacía todo. Su mirada era tranquila, pero distinta, menos distante, más consciente. Se acercó y comenzó a ayudar en silencio, como si el simple acto de compartir el espacio bastara para mantener viva una conexión que nunca se había roto del todo. Mientras trabajaban juntos, las nubes comenzaron a descargar una lluvia suave que pronto se volvió intensa. Corrieron hasta el pequeño invernadero para refugiarse, empapados y riendo sin querer, como si por un instante el peso del pasado se disolviera bajo el agua. Dentro, rodeados de plantas y del sonido constante de la lluvia golpeando el techo, el tiempo pareció detenerse. En medio de ese silencio, él sintió que no podía seguir callando. El arrepentimiento, que llevaba meses anclado en su pecho, comenzó a transformarse en una necesidad de liberación. No se trataba de justificar lo ocurrido, sino de aceptar su responsabilidad. Con la mirada fija en las flores mojadas, pensó en cómo su mentira había germinado igual que esas plantas, en silencio, bajo tierra, hasta que creció lo suficiente para cubrirlo todo. Pero mientras las flores daban vida, su engaño había destruido lo más puro que había tenido. El recuerdo de cada momento compartido lo atravesó con fuerza. Aquellas risas bajo el sol, las conversaciones al caer la tarde, los silencios que antes eran paz y que luego se volvieron dolor. Había querido conocer la verdad del amor, pero lo hizo a través de la mentira. Y ahora, de pie en medio del invernadero, comprendía que la verdad no se prueba, se vive. Ella lo observaba con serenidad. No necesitaba palabras para entender lo que estaba ocurriendo dentro de él. Había aprendido a leerlo más allá de los gestos, y ahora veía en su rostro una mezcla de dolor y rendición. No era el hombre que conoció al principio, ni tampoco el que le engañó, era alguien diferente, más humano, más consciente. El sonido de la lluvia envolvía el momento con una calma extraña. Ambos permanecieron quietos, respirando el mismo aire, compartiendo el mismo silencio. No había disculpas, ni reproches, solo una verdad que flotaba entre ellos, tan clara que no hacía falta pronunciarla. Poco a poco, la lluvia comenzó a ceder. La tormenta se transformó en un murmullo lejano, y el jardín, visto desde el invernadero, parecía renacer. Las flores, empapadas y brillantes, se inclinaban suavemente bajo el sol que empezaba a filtrarse entre las nubes. Era como si la tierra misma les ofreciera una lección, que después del caos, la vida siempre encuentra el modo de volver a florecer. Ella dio unos pasos hacia la puerta del invernadero y observó el paisaje frente a ellos. Su respiración se volvió profunda, y en su expresión había algo que no era tristeza, pero tampoco alegría. Era aceptación. Comprendía que la verdad, por más dolorosa que sea, también puede liberar. Él la observó en silencio. No intentó acercarse ni decir nada. Sabía que las palabras ya no tenían poder, que el perdón, si alguna vez llegaba, no vendría de promesas, sino del tiempo y los actos. Sentía dentro de sí una paz nueva, una certeza silenciosa, lo que debía ser dicho ya no necesitaba voz. La tormenta había terminado. Afuera, el jardín resplandecía bajo un brillo dorado. Todo lo que había sido destruido por la mentira ahora parecía haber encontrado una forma de renacer en la verdad. Y aunque entre ellos aún quedaban heridas, también había algo que empezaba a sanar. Mientras ella caminaba entre las flores, el aire se llenó de un aroma fresco, como si la tierra celebrara ese momento. Él la siguió con la mirada, sin moverse, comprendiendo al fin lo esencial: la verdad, cuando florece, no siempre une, pero siempre purifica. En aquel jardín, donde el engaño había echado raíces, la sinceridad finalmente había brotado. Y con ella, la posibilidad de un amor distinto, más sereno, más real, nacido no del deseo de poseer,
sino del valor de ser honestos. El sol apareció al amanecer con una luz suave que bañaba el jardín de tonos dorados. El aire era fresco, limpio, como si la lluvia de la noche anterior hubiese borrado no solo la tierra mojada, sino también todo lo que dolía. Cada flor brillaba cubierta de gotas que reflejaban la luz, y entre ellas, el silencio se sentía distinto. Ya no era el silencio del dolor, sino el de la paz que llega después de haber dicho toda la verdad. Él salió temprano, como solía hacer, pero sus pasos eran más ligeros. No había planes, ni estrategias, ni pensamientos atormentados. Había aceptado que no podía cambiar el pasado, solo honrar lo que había aprendido de él. El amor que había sentido por ella no necesitaba ser correspondido para tener valor. Era suficiente con saber que lo había transformado, que lo había hecho comprender la verdadera riqueza de la vida. Ella llegó poco después. Llevaba el cabello suelto, el rostro tranquilo y las manos vacías. No había flores, ni herramientas, ni distancia. Solo ella, caminando entre los senderos que una vez habían compartido. Se detuvo frente a él y, por un instante, se miraron en silencio. No había preguntas ni deudas, solo una comprensión profunda, como si ambos hubieran llegado al mismo lugar por caminos distintos. Comenzaron a trabajar juntos, sin hablar demasiado. El jardín lucía espléndido, lleno de vida. La naturaleza, en su simpleza, parecía querer recordarles algo, que todo lo que se cuida con sinceridad florece, aunque antes haya sufrido la sequía. Entre ellos, ya no quedaban máscaras ni mentiras, solo la presencia de lo que alguna vez los unió. Mientras ella podaba un rosal, él la observó en silencio. En sus gestos encontraba la misma ternura que lo había hecho enamorarse, pero ahora también veía en ella una fortaleza nueva, nacida del dolor superado. Y por primera vez, comprendió que el amor verdadero no busca poseer, sino agradecer. El día avanzó lentamente, como si el tiempo quisiera extender aquel momento. La luz del sol se filtraba entre las hojas, proyectando sombras suaves sobre sus rostros. En el aire había paz. Y aunque nada fue dicho, ambos sabían que el amor aún existía, pero había cambiado de forma. Ya no era el fuego del deseo o la necesidad de redención, sino una llama tranquila, que ilumina sin quemar. Él pensó en lo mucho que había aprendido desde que ella llegó a su vida. Había confundido amor con control, compañía con poder, sinceridad con debilidad. Ahora entendía que el amor no se mide por lo que uno da para impresionar, sino por lo que uno entrega sin esperar nada a cambio. Y eso, precisamente, era lo que ella le había enseñado, que el amor más puro nace cuando el alma se despoja del orgullo. Cuando el sol comenzó a ponerse, ambos se sentaron bajo el mismo árbol que había sido testigo de su historia. No hablaron del pasado, ni del futuro. Solo observaron cómo la luz dorada se desvanecía lentamente sobre las flores. En ese instante, él sintió que todo estaba en su lugar. No porque la hubiera recuperado, sino porque había aprendido a amarla de la única forma posible, en libertad. Ella se levantó para irse, y él la acompañó hasta la salida del jardín. Antes de cruzar la puerta, ella se volvió una última vez. No dijo nada, pero su mirada bastó. En ella había perdón, comprensión y algo más profundo, reconocimiento. Él inclinó la cabeza con respeto, y ella sonrió levemente antes de seguir su camino. El jardín quedó en silencio, pero ya no se sentía vacío. Había vida, había color, y sobre todo, había verdad. Él caminó entre las flores, respirando profundamente, con el corazón ligero. Comprendió que aunque el amor no siempre termina con un para siempre, deja raíces que siguen creciendo mucho después de que la historia parece haber terminado. Mientras el cielo se teñía de naranja y violeta, una brisa suave recorrió el lugar, moviendo las hojas como si el propio universo quisiera cerrar el ciclo. En ese instante, supo que había encontrado algo más valioso que la redención, la certeza de que el amor verdadero no necesita oro, ni promesas, ni nombres. Solo necesita verdad. Y así, en el mismo jardín donde una mentira lo había condenado, la verdad lo liberó. El amor que había nacido del engaño se transformó en algo puro, despojado de todo artificio, tan simple y eterno como el perfume de las flores al caer la tarde. Porque a veces, el amor no está hecho para poseerse, sino para recordarnos quiénes podemos ser cuando dejamos de fingir. Gracias por quedarte hasta el final de esta historia. Si estás viendo este video ahora, es porque en el fondo crees, como yo, que el amor verdadero todavía existe, aunque el mundo parezca haberlo olvidado. El amor no siempre llega envuelto en promesas, ni acompañado de perfección. A veces llega disfrazado de error, de prueba, de pérdida.
Pero cuando el corazón aprende a mirar más allá de las apariencias, descubre que lo más valioso no se compra, ni se finge, se siente, se entrega, se construye. En esta historia, un hombre lo tuvo todo y lo perdió todo, solo para entender que la verdadera riqueza no se encuentra en lo que se posee, sino en lo que se da sin esperar nada a cambio. Y ella nos recuerda que el perdón no siempre significa volver, pero sí significa liberarse. Porque quien perdona no justifica lo que pasó, solo se niega a seguir cargando con el peso del dolor. Que esta historia te sirva para recordar que no hay mentira que dure para siempre, ni amor que nazca de la falsedad. Pero también que la verdad, cuando florece, tiene el poder de sanar incluso los corazones más rotos. Si esta historia tocó tu alma, suscríbete al canal y activa la campanita para no perderte más relatos que te hagan sentir, reflexionar y creer nuevamente en la fuerza del amor y del destino. Comparte este video con alguien que necesite recordar que el amor no se mide por lo que tienes, sino por lo que das. Que Dios bendiga tu vida, tus pasos y tus decisiones. Que ilumine tu camino con la verdad, te conceda la gracia de amar sin miedo, y te regale el milagro de encontrar a alguien que vea en ti lo que el mundo no ve. Porque el amor verdadero no necesita oro, solo necesita un corazón sincero. Nos vemos en el próximo video.